Iya, tu nanya tedong. Oh, iya, kita gabung, eh? Iya. Iya. Sorry, Mi. Iya. Oh. Oh. Angkat, angkat. Taman na kami to. Ya. Sipi pa mai. Oh, pira talonan jong. Ya. Melo lonan na. Yo, pakalolo ya. Oh, pakalolo melo. Miring sa. Oh. Oh, miring. Oh, Pak, dekorasi na mereka deh. Ah, satu. Ada yang mana mana apa itu? Lai pori merian, pori mi, pori mi. Oh. Rock serius. Lalu le. Ada rahasia lagi mapori ke rahasia. Oh. Lepo kon pianis pori. Orang aduk siya ka pura na mapori. Oh, tahu. Deh. Mbak Susi. Itu. Ene Paulu, pe. Tahu aku pura ki kulkap pa bang atau pura yang aku bakar aja. Ya, itu Pak. Pak, saya tiga dulu kayak gitu kan. Sama ini kan saya na. Ah, simpen dua rili. Ambil betul. Ah, ya na. Bayar tak anu sulit, pen dua kali tak tahu. Iya, tiga. Tiga. King. Baca. Kombongan lan te tarampak kamasussan, la umposara'i tu sara' la kipogau' allo totemo. Namarannukan Puang, tontongkomi unnanta'kan, unrondongkan, la'biraka tu to la mengkarang, toyanganni dio mai ma'rupa-rupa a'gan tang melo, kasanggangan anna bisa umpogau'i situru' rannuna keluarga, gai'na la kipomaupa' sia la napomala'bi sangammi. Attu totemo Puang la kiposara tu a'gan ma'palao dako' ke ma'tangngai allo. Mintu' tu terlibat Puang, kamu la tontong urrondongi. La mitoyangan kenna usungi tu jenasa, kamu la toyangan dio ma'rupa-rupa a'gan tang melo. Pala kumua na bisa male, sule, toyang dio mintu' a'gan tang melo. Na lako to parengnge', to ma'parenta, sia mintu' tu to la rampo lan te inan, o Puang, marannu kami tontong rondongi, umbenni kamatotoran, kabattaran, la bilang tangnga melo. Angki tontong sikamali', sikamasean, la biraka sipakilala lan ma'rupa-rupa sara' tu diangkaran. Ten duka to Puang, ke denni te mai patuan la nakorbankan keluarga, kamu la unsarapai tu mintu' saki, toyanganni dio mai mintu'na to Puang, na bisa mengkaguna lako kami taummi. Puang Ambe' mamase, sundunni te pangandoki Puang, tu nenne' bangki ando sia kipalaku mati olo. Ma'tete lan anak kaboro'mi Puang ki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Kikua kurre sumanga' dio mai keluarga. Iana te kita sola nasang la tatiro mo tu disanda para tajama, tajamai, tasiawai te inan lan mai. Iato kita mintu' keluarga la male mai tapalakoi bulean te sene mantari. Ta'pa mi mamma'bang. Satu dengan anu dan jago. Bor dengan apa? Pampa, oh, boleh. Atau plastik la dibungkuran sene mantari. Alon na lando matol. Jadi bisa saja Kuningan tuh. Toi kada ini aku. Halo, Bos. Lo, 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 ci. Lo, lo. Iya te, iya, kita langan te. Lipon. Apa? Iya, mana Susi di Palangka lupa dodo. Na, le kadoen na. Oh. Oh, yang anu jo titi to. To papatu-patu jo to anu jo, to pake bayu anu jo. Yang to tumpel layu mangadu. Ini saya mati kena pori. Mantap-mantap itu serse. Pori tak neto. Ya. Background itu lalu nanta panggil itu dulu. Iya. Langka tirongan motoro lanai paparoko jadi tamunta. Ya kan itu lana lanai paparenta sia paparenge sia ngantar majelis. Tanai pelanggan temi tamunta. Da' taparan te lokasi te, tapatinoi tu inan melo-melo tu jong lu. Ya. Bahan. Bisa mami bela-bela rokko to menan karcis. Satu, dua. Ayo, mira kororo, mane mukedo kia. Ya, ya. Banyak lo menonton lah, lain pada orang mata. Minta sini mereka. Terdampar lah, terjajang sih. Tadi dalam masih sempat tahu toke. Sembarang dipakan itu ke anu, mangkopi ki, apa lo dako, na do leken tomate ne pasang. Oh. Kako, padako. Bela ko. Ya, tu apa tu mano di bang ini kan. Berapa perhatiannya sih, tak pernah tanya pakai na, apa berarti? Kene nomor sakkalangan na jo kalena. Indo'-indo' diong dako', la tarusakan ianna te'te' 11, kita makan bersama. Jadi, si Pak Karai itu, atau kumata, apa, telah tahu, Jadi, kita maju mai. Jadi, buat apa kena? Kusanga la katendia lebangan ni lapor tu, susinna kite ne rengke te kenen-kenen sustenai. Main na deng kunci anu jo, kunci aku sana. Apa rangka? Oh, buat di sana muto, mana aku? Ya. Kena. Lai pura atau Batu mana sampai itu? O, den tamu mo na kung kala di tiron ni nanay arokko. Oh. Ala ta mo inna jamona na tu nang mingkoi. Laki mo syuting mo dai. Na ta perkana mole-mole boyo mi tam abarong, tam abarong. Mana rampo to? Ini tujuh. Yang mana? Mangkasa kami kan tello. Makan di tello, aku datang. Dia tu la nanai rampun tangan to sia tole. Inan nomor Oh, gigi bami de kotene ya, gigi mana sih, Le? Yo, mo ya tu. Papa apanya, Papa Ape, na Papa Sagi. Tujuh, la nanai Papa Yando. 66 sola 67, 68, 6. Tallo, Besti. Tallo. 74, 75. Oke. D, sola D, la nanai. Alang F, la nanai sama Talenta. Iya, iya. Apa na kapondang? Kalena lah. Kalena lah. Salah-salah itu. Kipamata kalambanan lako saninna te tondok sola tangdanna pangleon. sangkalamma'na dio mai nene' naponene' to dolo napoto dolo. Apa ya, apa sih? Mana suami tanya ya, Jo? Sedangkan ta kamu tada na den mapalele buda to sambiri mata ke tissa ke lari rangan ni. Tidak ni. Iya, tu saya gendang aku. Siruanna Sarapang. Siruanna. Yo, bai bisa tate to ma'lambung di kappa pasa'tu mulai. To ma'lambung. Kappa pokoknya satu. Yo. Satu-satu pa namane, den male ma'palo. Apa passadia nasang bangmi tu la dipakena male ma'palo. Iato balian samboi mi ma atau mi pemelo-meloi dona dana ronno domai. Iato bombongan, alammi bulian to. Nah. Massambayang ma'palo to doa makan ina. Sebenarnya. Loro mi pa sangkin. Apa kasanganna di waktu? Nah, Tombi, sia bombongan lamai. Ta'pa na la bombongan lamai sola Tombi. Oh iya, saba' la mamulle tu to mangura. Mintu'ki la pa'tondokan la keluarga. Naki motoke. Pada lako kami tu. Matumbai te pe sola dalam metan mengiti dak dua. Di lalu sauki. Yang tadi saya taruh tama kamiri. Pataru' i tama kamiri ke bisa ke taruh tama. Nah, itu rasang pekan bilang nih. Male mo kami rokko tu mambanna tu sini. Barisi bang dolo jo patatta na mane. Turu itu senga-senga ada jo mai boko. Dami male misa bang dolo. Na melo ditiro ke tae' na silambi rassiamo. Iya, anak atu. Ta iya, na lebo tu anu. Mami ta megapon ni na apong ya. Yo, ya, megapon. Ya to disaririnna saba' ta'na lambi te mai. Kon temba Tombi. Iyo, mi Tombi, iyo, mi pokon. Yo. Tasso komi tu to baine. Kamu to baine la ra dui te kain mararang. Tasso nasang komi tu to baine. Ya, kemuliaan tu tuo jo. Sini bukan sama Rima. Iya, sini. Sini aku bungin. Iya to tau, kemuliaan tuo. La dolo diona to mate, te bulan tuo. Jadi, batu poto, iya molondi dio bulian to mate to. Oh, torro siapa kami kamu dolo, iya to bulian to tu la dolo lako. Noni-noni rupami ya, barang tua. Manisa tokon te, kappa bang. Halo. Tana tiang kate ke yamanna te tau dio e. Halo. Bulian malolo mapi dolo siti rokona. Maju rupami. Nakana mani tu mintu, mitiro itu kabel. Tasiaraka kabel lana kana ado. Desiamo rekabe sumpa di pasadia. Dipake sumpa kabel lagi. Gitu. Talla-talla mi. Mati mi. sia. Oh, patarui. Jio nasang. Lari, jalan, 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 jalan. Maju, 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 maju. Maju. Lari lagi. Ma'kampa. Halo. Halo. Halo, Torit. Halo. Pak Irian. Yo, pipa dulu. Iya, jam 2. Yopi Pokon. Yopi Pokon. Iatu Tombi pada osok bangmi jolo to, Tingo Lantang. Tombi pada osok bang. Enak bir. Yo, pada osok bangmi to, Tingo Lantang tu Tombi. Da'omo mirampunni sule tu Tombi, pada pajo bangmi lu Tingo Lantang. Sampe bangmi jong pira. Osok bangmi jong inde to jong to Tingo Lantang pira tu Tombi. Gratis. Gratis ongkir. Kalau 5 tahun dulu. Banyak ya, naik. Berat lagi. Weh, lima, lima, lima. Mangko pako. Agi mo tu. Iyo, den biring dalam bagi bang isi misa. Ai, tombo dela ko tu, boko' male sini. Ala. Lendo kami do to bola-bola do. Si dudang-dudang ni, namanya diratai peporinna jong. Dami sialai. Simisa, simisa. Yo, dami sialai. Oh, mau di si papatta kami simisa. Itu na iru dolo na den mabuku palangan di lakian. Siapa ni? Mana diratai tu pepori bulen? Tempa inde ke, tempa kami na sala. Tempa inde japalen. Mundur meter trek. Pada lakor komi. Nah, itu ni komi dako tu ke, anu, pada si dudang-dudang ini. Karang ilo. Tang na bela de jo matallo. Tundu. Inde pokoknya, inde pokoknya. Tamui, tamui. Oi, oi, songka. Ya, umbarai panite bola-bola, Pompi. Di pinimang dolo tembe. Yo, angka pisan ni rokko dolo tu. Bisa apa ini? Iya, rata ina sami to bulian no. Buda patula di pokok, di popen, lusau turunna. Ya, do kami pira. Angkai, tiga. Angkai, dua, tiga. Angkai, dua, tiga. Ya, angkai, dua, tiga. Pajagai tu lenteng ni jong. Dua, tiga. Ya. Uni kami maturun. Dua, tiga. Ya. Dua, tiga. Tembai sumpu. Bangun, angka bangun-bangunan ni ke tiga. Ya. Oi, sumpu. Biringin nami pa tamalapik ke. Lo na siar kalu tulunna. Ya. Pada dio, nami lokaran ni, narimpi komi tu kami lokaran ni. Te jona, te undina. Oh, alai pisan tami. Ya. Iya. Songkanti. Satu, dua, tiga. Sini, Pak. Songkanti, dan sumpu. Songkanti damai. Matahan keminde. Tare. Songkanti damai te dolo. Satu, dua, tiga. Dikosongkanti damai. Oh. Angka itu. Ya. Orang tua na tilendo pertama. Oh. Oi. Saloda mi kua. Saloda bang pare nanti kua. Apa tanga-tanga meloi? Parek-kerek ke sini. Nanu tu, lengan leken, na tarima itu. Oh, sangki minda to. Ianna bisa to tampakna jong pengkadangan doi to sangkinni jong anu tampakna. Jong belakang. Beru sau. Oh, angus. Alam bangmi pituke tu mituke tu tunga-tunga da'na. Alam bangmi pituke mituke. Apa kaloloi dolo, na moi undi pa namane dipasang atau disiam raka sarong iti. Gora-gora tongkon. Ianna ta'pa sarong aja umbar atau sarong.